Kedamtang apor ahut Karbi Anglong arlo toklang ahin kepaprangdunji aphan pura Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Diphu vangsi kadokave bang 179 TET kehuntang atum aphan appointment alo pajirsi longri arlo prekjam adim jasemet LP ME school along lo pathandam toilo. Bonta BJP sorkar atum abang a-ok kechodet ahilang selet pu asarlamthe asonsi lo abang pathandamdet amat abainong abangke kipi vangvedet ajok kedamtang Paipai niphai pho arni Diphu along kedo Inspector of School along chekomdam chensi kurchudutlo. Chiklo ejon kali, chiklo jonni kali, ningkan hini an thangnat abainong kipipedet ajok TET athanbang atum aning kipung chepaklang rinti. Bainong alam chipulote mantune ke Staff Inspection Unit mate SIU chunchelang pu kepathelok pen amat ningkan hini pleng-et aphi ta bangso thanbang atum salary longledetlo. Bangso alam kedamtang apor KAAC CEM pusitame aphong aphong salary kipiji aphan lamthe chechaklo. Bonta pini arni anta TET athanbang atum akesung mate salary abang kipi alam arjudun longle. Nelitum setame lo thandun pen methang ahem arit pen danglok ason ason akemang lapen keso ke-un-e atum do. Setame bainong longji pura nelitum ta isi ning kachethe do. Bonta nelitum aphan aningkan kangthim kangthim bainong kelongledet abangke nelitum ta konat pensi school ahem kedam thekpo. Salary kelongle pen ajok banghini atum abangke apran kedam nang ta dolo. Lapen komatne atum abangke lo kethandamji adim heloving ta do. Jongsi salary longle pulote konat pensi kedamji avarsai kedo helang. Lapen Paipai achiklo pen abangke methang a-duty chedam vangvedetlo. Nelitum account along salary nangchethapthe tik abangke duty chedam thekthelo pusi ningjepon rinti. Laso salary kelongle ajoine nelitum financial crisis problem anuttin ta do. Ilitum medical keso do, jat do keso, keduk kekroi ta chelang un-e. School kedamji kete helovingving a-school do, teachers atum kedamji laso fare ta ave, jangthu kethai poisa ave. Above all, itum daily basic needs kopima kenang lang ta nelitum chifulfill un-edet. Ilitum ke ladak pini 89 teachers do, kedamtang 2022 aningkan April 15 arni itum a-Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma vangsi nelitum aphan laso appointment nangpajirpon do. Lasonthot nelitum ta school dam pen respective school chedam pen join lo, ante duty klempon. First 6 month salary, provisional salary nangpipon do, sitame aphan nangpi salary pini chokpo, penap chokpo, SIU chokche ajoine date abang paphibom amat non ke pini laso arni an nanglelo te ningkan hini plenglo, itum salary ta longle. Lasi salary kelongle ajok nelitum school dam un-elo. Lasi jodi higher authorities pen mane jodi nelitum aphan notice nangle je school pibotlo dam un dam un-e sitame solely department will be accountable for that. Anke laso salary longle ajok itum 189 teachers angbong pen banghini a-teachers keso financial crisis ajoine keso chelang un-e ajoine apran ta dam nang. Nelitum jasemet pini ason abangke chetong nangnedetji apotlo. Bonta saijokje pen nelitum lapuson asai setame deng nangkoklo. Athe nelitum kedamtang ningkan hini an bainong kelongle nangplengtanglo. Anam pen kedo ahem anam anta chipilongledet ajok hem ahemphu abangke anam nangkachehangloklo. Nat penlo kachitu helang puta ningjeponthu. আপোনালোকৰ আজি আমাৰ এইটো মানে যিটো পৰিস্থিতি হৈছে, সেইটো মানে এনেকে হ'ব নালাগে। কিন্তু এইটো কাৰণে আমাৰ মানে 2 বছৰৰ কাৰণে আমাৰ চেলাৰীটো মানে ৰখি থকাৰ কাৰণে আমাৰ এইটো পৰিস্থিতিটো এতিয়া হৈছে। আৰু আমাৰ ষ্টুডেণ্ট কাউন্সিল আৰু গাৰ্জেনবিলাকক আমি মানে ক্ষমা বিচাৰিছোঁ যেন আমাৰ এতিয়া ক্লাছটো বয়কট কৰিব লগা হৈছে। আমাৰ হাতত এতিয়া উপায় নাই, য'ত কি আমাৰ 2 বছৰ ধৰি চেলাৰী নাই আৰু আমাৰ এপইণ্টমেণ্টটো honourable chief minister Himanta Biswa শৰ্মাই দিছিলে আৰু 14 এপ্ৰিল 2022ত দিছিলে। এতিয়া আমি ফাৰ্ষ্টত 6 মান্থছ প্ৰভিজনেল চেলাৰীটো পালোঁ। আমি বহুত পাংচুৱেলিটিভাৱে আমি মানে কৰি আছিলোঁ, কিন্তু লাহে লাহে আমাৰ কি হ'ল, চেলাৰীটো মানে আজি হ'ব, কালি হ'ব, এনেকে কৰি কৰি মানে এতিয়া 2 ইয়াৰ্ছ হৈ গ'ল আমাৰ চেলাৰী নাই, যাৰ কাৰণে আমি এতিয়া স্কুলত যাব পৰা নাই, ৰেণ্ট দিব পৰা নাই। তাৰপিছত মানে এতিয়া স্কুল গ'লে আমাৰ বাছ ফেয়াৰ লাগে, তেলৰ ভাড়া লাগে। এতিয়া মানে আমাৰ ৰেণ্টৰ মালিকহঁতে কৈ আছে যেন মানে ভাড়া দিব লাগে, ৱাৰ্ণিং দি আছে। এতিয়া আমি 2 বছৰ নাই চেলাৰী, আমি ক'ৰ পৰা দিম? News report, KTV News.